Пире тӑван кӗтсе тӑрать, Хурлӑхан, Салтак тӳмисем тата ытти паллӑ юрӑсене кӗвӗленӗ Юрий Кудаков композитор 80 ҫул тултарчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Ҫӗмӗрле районӗнчи Хутар ялӗнче сакӑр ачаллӑ хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗскер пурнӑҫне мӗншӗн музыкӑпа ҫыхӑнтарнӑ? Паян мӗн ӗҫлет? Ку ыйтусемпе Алена Артемкина корреспондент кӑсӑкланчӗ. Пурнӑҫне юратнӑ ӗҫпе ҫыхӑнтарнипе хӑйне телейлӗ тет Юрий Дмитриевич. Ача чухнех вӑл музыка енне туртӑннӑ. Ялти ӑста купӑсҫӑсем кӗвӗ каланине тимлӗ те тӗлӗнсе пӑхса ларнӑ. Пиччӗшӗ купӑс парнелесен вара хӑй тӗллӗн кӗвӗ янӑратма вӗреннӗ. Ун хыҫҫӑн ялти пӗр уяв та Юрий Кудаковсӑр иртмен. Ҫиччӗмӗш класра чухне ман пичче Мускавра стройбазра арминче пулчӗ. Вара хӑйпе пӗрле Шуйский фабрикӑра кӑларнӑ хут-купӑса илсе килчӗ те мана парнелесе хӑварчӗ. Ҫиччӗмӗш класран пуҫласа вуннӑмӗш класра ҫитиччен вара эпӗ чӑнах та пӗтӗм чӑваш юрри, вырӑс юррисене, ташшисене нумайӑшне питӗ лайӑх калама вӗреннӗ. Мана уже чӗнетчӗҫ шкулти вӑйӑсене кӑна мар, хӗрсен вӑййисене тухаттӑмччӗ каҫхине калама. Хӗрсем мана ятарласа чӗнсе тухатчӗҫ те пӗчӗк ачана мана ӗнтӗ эпӗ пысӑках та пулман. Вунӑ класс пӗтерсессӗн те метр та 37 сантиметр ҫеҫ пулнӑ эпӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Вара пукан лартса паратчӗ, выляттӑм. Салтак каякан ачасене манран аслӑ пилӗк ҫул вӗсене салтака ӑсататтӑмччӗ эпӗ. Туйсенче вылянӑ нумай. Шкул хыҫҫӑн Юрий Дмитриевич Шупашкарти музыка училищине вӗренме кӗрес тенӗ. Анчах унта документсене йышӑнма пӑрахнӑ пулнӑ. Маляра кайма шутланӑ, сывлӑхне кура йышӑнман. Нумай та вӑхӑт иртмен хаҫатра вӑл шӑпине татса паракан пӗлтерӗве курнӑ. Кӳршӗ каччи хаҫат ҫырӑнса илет. Советский чуваш хаҫат пулнӑ. Канашри педучилищӗна вӗренме илеҫҫӗ. Музыка уйрӑмне. Эпӗ экзаменсем сӑваттӑма кайрӑм. Халӑх питӗ нумай, унта асли те, пысӑкки те. Унта пӗр 30 ҫынна илеҫҫӗ, унта вӗренме кӗме пулнӑ пулӗ 200 ҫын та пулӗ. Вара ҫавсен хушшинче эпӗ кӗрсе кайрӑм. Вӗренес, ӗҫлес туртӑм пысӑк пулнӑ ҫамрӑкӑн. Ӗмӗт йывӑрлӑхсене парӑнтармасӑр пурнӑҫланманнине вӑл лайӑх ӑнланнӑ. Канашри педагогика училищине вӗренме кӗме килсен Юрий Дмитриевич пӗр эрне вокзалта ҫывӑрнӑ. Эпӗ ӗнтӗ хаҫатсем ҫине пиллӗкмӗш класран пуҫласа ҫыраттӑмччӗ заметкӑсем. Ҫӗмӗрле районӗнчи социализмпа ӗҫ хаҫатра ҫыратнӑ. Ҫырнӑ ҫамрӑксен хаҫачӗ пурччӗ, «Ҫамрӑк коммунист». Тата ун чухне коммунизм ялавӗ. Ҫав канарӗсем пуҫтарӑнкаласа пынӑ та ман, ман Канаша ҫитме укҫа ҫитрӗ. Пурӑнмалла эрне. А мана общежитине кӗртмеҫҫӗ, укҫа ҫук. Вара вокзала кайса саксем айӗнче пытанса шала кӗрсе выртаттӑм. Унта сивӗ вӗт-ха, леш асфальт мӗн тӑвассӑн, ҫӗр каҫмалла. Канашри педагогика училищине пӗтерсен вӑл унтах пӗр вӑхӑт ӗҫленӗ. Унтан Юрий Дмитриевич Хусанти педагогика институтне вӗренме кӗнӗ. Аслӑ шкулта студент баянистсен ансамбльне ертсе пынӑ. Алла диплом илсен тӑван тӑрӑха таврӑннӑ. Педагогика институтӗнче студентсене вӗрентме пуҫланӑ. Унта вӑл 50 ҫула яхӑн тӑрӑшнӑ. Ҫак тапхӑрта хӑйӗн пултарулӑхне тӗрлӗ енчен кӑтартнӑ. Ҫамрӑксене вӗрентмелли 200 ытла наукӑпа методика ӗҫне ҫырнӑ. Пурӗ пине яхӑн хайлава юрра хывнӑ. Театрсем валли кӗвӗсем ҫырнӑ. Пӗррехинче мана чӗнсе илет Валерий Николаевич Яковлев, чӑваш пирӗн СССР халӑх артисчӗ, Чӑваш академи театрне. Юрӑ тет, пирӗн тет пӗр пьеса пур тет, Праски инке хӗр парать тет, Анатолий Чаванов ҫырнӑ тет. Кунта тет питӗ тет лирикӑллӑ юрӑсем кирлӗ. Сире сӗнсе пӑхасшӑн артистсем пурте каларӗҫ, Кудакова сӗнетпӗр тесе. Чӑнах та кунта ҫырса унта пӗр ҫич-сакӑр тӑхӑр юрӑ ҫыртӑм, кайса патӑм, илеттертӗм, килӗшрӗҫ. Юрий Кудаков пурӗ республикӑри театрсенче кӑтартнӑ 35 спектакль валли кӗвӗ хатӗрленӗ. Элӗк, Комсомольски, тӑван Ҫӗмӗрле районӗн тата республикӑри аслӑ шкулсен гимнӗсене кӗвӗленӗ. Паян та пултаруллӑ композитор юратнӑ ӗҫе пӑрахман. Эпир халӗ ҫыртӑмӑр Валерий Туркайпа анчах ҫеҫ халӗ вӗренеҫҫӗ терӗ-ха Пенза облаҫӗнчи пурӑнакан чӑвашсен гимне. Порфирий Афанасьевпа ҫыртӑмӑр Тутарстан чӑвашсен гимне. Эп халӑхшӑн ӗҫлени мана савӑнтарать. Вот ахаль пурӑнман пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн халӑхшӑн усӑллӑ пулни вӑл яланах питӗ ырӑ вырӑнта. Ҫапла вӗт? Юрий Кудаков 80 ҫул тултарнине халалланӑ уяв каҫӗ раштав уйӑхӗн 9-мӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче иртет. Унта республикӑри юрӑпа ташӑ ансамблӗ тата ытти артист пултарулӑхӗпе савӑнтарӗ. Уяв 16 сехетре пуҫланать, тӳлевсӗрех кӗртеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов.